Mejuah-juah man bandu kerina warga GBKP i japa pe kam ringan. Ope sibenaken podcast Moderamen enda, mari perlebe sibenaken alu megiken Kata Dibata, sipersada ukurta ras kita ertoto, toto kita. Bapa si mada perkuah ate, bujur Tuhan, sada kesempaten si meherga kal man kami bas wari sendah, lako jumpa ncakapken tema kerna keluarga. Ope si e Bapa, begiken kami ate kami kataNdu si erkuasa. Ngeranalah Kam Tuhan, pengasup kemahenNdu si nehken kataNdu, gelah kataNdu si erkuasa ngenca ipeseh ku tengah-tengah perpulungenNdu. I bas Yesus kami enggo ertoto. Amin. Kekelengen Tuhan, mari dage sibuka Kata Dibata si ibuat i bas Josua 24 ayat 15. Josua 24 ayat 15, bagenda nina katana, "Adi la iakapndu mehuli ersembah man Tuhan, pilihlah sendah ise atendu isembahndu. Dibata si isembah nini-ninindu i Mesopotami, ntah dibata kalak Amori si inganindu tanehna genduari. Tapi adi aku ras isi jabuku, Tuhan saja ngenca isembah kami." Seh i jenda. Jadi, kekelengen Tuhan, temanta i bas podcast Moderamen sendah, Ecclesia Domestica, i ja isingetken maka keluarga e me ingan kiniteken bertumbuh, ntah pe tempat iman bertumbuh. Enda sada hal si penting kal iakap gerejanta erkiteken i bas jaman genduari, kekelengen Tuhan, mungkin kam pe nanamindu nge maka nterem kalak erpengakap gereja ningen e gedung ngenca. Gedung gereja, program-programna, ntah lebih sempit gereja iakap kalak e me kebaktin Minggu ngenca. Tapi Alkitab nuduhken hal si terbagesen, maka gereja nina si pemena kal justru lahir i bas rumah. Jadi gereja si pemena lahir i bas rumah. Keluarga e me ingan kiniteken bertumbuh. I bas keluarga nari me pertoton ipenangkih, janah i bas keluarga me kekelengen Tuhan e ialami ntah pe igejapken anggota keluarga tep-tep wari. Enda me si igelari Ecclesia Domestica ntah pe gereja rumah tangga. Tapi nendu kekelengen Tuhan, kita sidah ngkap pergeseran-pergeseran i bas jaman enda. Maka kepeken tantangen genduari nandangi keluarga kalak Kristen enggo seh kal hebatna. Si pemena idah arah kesibuken lebe, kesibuken kerja. Hampir lanai lit waktu istirahat. Erdahin terus. Si peduaken si lebih hebat, kecanduan gawai nina, ntah pe kecanduanta nandangi gadget enda. La kita ngenca, anak-anakta, mulai anak-anak si kitik kal pe genduari meremanca pe harus isediaken handphone man bana. Jadi gawai enda tuhu-tuhu kecanduan si mencuri begitu banyak waktu dalam sebuah keluarga. Komunikasi kedungenna enggo dangkal. Lanai mbages komunikasi. Hubungen kedungenna reh renggangna. Apai ka keluarga-keluarga si mbaru. Tading sada atap tanpa komunikasi. Tading sada atap tanpa ikatan. Ironisna enda kekelengen Tuhan, nterem kalak aktif i bas gereja, tapi justru kehilangan kehidupan rohani di rumah. Ia aktivis gereja, tapi rumahna kosong. Tidak ada kehidupan rohani di sana. Jadi, e maka gerejanta berngi enda ncubaken, ncakapken Ecclesia Domestica enda man banta, ningetken maka kiniteken Kristen si pemena labo masalah ritual publik, tapi justru lahir di kehidupan sehari-hari. Asum orang tua ertoto ras anak-anakna, asum ndehara ras perbulangen saling mengampuni, asum Kata Dibata icakapken i meja makan, i je me gereja e nggeluh. Jadi em gereja situhuna. Jadi rumah labo harus sempurna guna jadi sada gereja kitik, tapi justru i tengah-tengah konflik si terjadi i rumah, i tengah-tengah pergumulenta sebagai rumah tangga, ndehara perbulangen, Kristus hadir membentuk kasih yang nyata. Jadi gereja si pahami kita labo pernah ngasup nggantiken peran keluarga. Ula kari siakap gereja banci menggantikan peran keluarga, tapi justru gereja terjeng, ntah pe gereja hanya memperkuat apa yang dimulai dari rumah. E maka gerejanta memahami genduari semestina gereja e berangkat dari rumah. Enda teridah i bas kepengurusen gerejanta si genduari, ntah pe tata gerejanta si genduari, i teruh PPWG, ibanna sada divisi keluarga. E ngatakenca keseriusen gerejanta lako mperdiateken pelayanan kerna keluarga enda. Jadi kekelengen Tuhan, wari enda Tuhan labo nungkun uga rusurna kita ku gereja, seberapa sering saudara ke gereja, tapi penungkunen si penting genduari e me, apakah hadirat Tuhan terasa di rumah kita? Enda harus sipertanyaken lalap, apakah hadirat Tuhan terasa di rumah kita? Jadi, tuhu nge rumah tangganta enggo jadi ingan dame, ntah justru rumah tangganta adalah tempat ketegangan, konflik, saling menyerang? Apakah rumah kita tempat saling menghujat, menuduh, saling curiga? Kekelengen Tuhan, wari si sendah ateta ncakapken maka anak-anakta min la ngidah kiniteken e bertumbuh i bas gereja saja, tapi justru bertumbuh di tengah keseharian rumah tangga kita. Enggo nge gerejanta si kitik e ntah pe keluarganta e memiliki waktu doa bersama, singkat gia, enda penting jadi perenungen si mendalam man banta. Enda me kari kekelengen Tuhan si bahas bas wari si sendah, janah erpengarapen kita maka rumah tangganta jadi gereja kecil, ingan kita sekolah kasih, sekolah kekelengen, saling mengampuni, ras rumahta jadi ingan ndarami hadirat Tuhan tep-tep wari. Enda me pengarapenta Dibata si masu-masu rencana gerejanta, bage pe acaranta berngi enda, janah mbera-mbera arah acara enda terberkati kita kerinana. Mari kekelengen Tuhan ras kita ertoto. Bujur Bapa, i bas kesempaten si meherga si iberekenNdu man gerejaNdu, lako memikirken ulang uga kin situhuna makna gereja kecil e, e me rumah tangga. Gelah min Bapa, arah kesadaren e manjar-anjar ipekena kami mulihi. Gelah tuhu-tuhu iwujudken kami sura-suraNdu, maka rumah tangga e me gereja si pemena, gereja terkecil, ingan kami erlajar sikeleng-kelengen, saling mengampuni, ingan kami ertoto ngerembakken diri man baNdu. Bujur i bas keleng ateNdu Bapa, i bas Yesus kami enggo ertoto. Amin. Shalom, mejuah-juah man bandu kerina kekelengen kami i bas Tuhanta Yesus Kristus. Sada keriahen i bas paksa enda, banci ka kita ercakap-cakap, terkhusus bagi topik si icakapken kita i bas podcast Moderamen bas paksa enda, e me kap Ecclesia Domestica, ntah pe rumah adalah tempat pertumbuhan iman yang paling nyaman. Cukup menarik kai si ikataken kekelengenta serayan Tuhan, si jadi bahan renungenta lajar kita arah jabu Josua. Janah enggo ituriken tuhu-tuhu jadi perenungen si cukup mbelin man banta ngidah kecibal jabuta bas paksa enda. E makana i bas paksa enda kekelengen ni Tuhan, i jenda kami sebagai host, e maka Pendeta Rosani Beru Sembiring Milala, janah sada kesangapen kal i bas paksa enda banci itemani oleh narasumber yang luar biasa, yang terbentuk dari keluarga yang luar biasa, dan membentuk keluarganya juga dengan keluarga yang cukup ramah, keluarga si tuhu-tuhu mendidik anak-anak uga bertumbuh dalam iman. Nah, mejuah-juah man bandu narasumber kami. Mejuah-juah, dek. Ya, banci kuakap i jenda, petandakenndu dirindu lebe man teman-temanta si nonton bas rumah nari, kuakap benaken i bas kam kekelengen kami, abang kami. Mejuah-juah man bandu, teman-teman warga GBKP, aku Pendeta Sinar Haganta Barus, janah aku genduari ertugas unit teologi i kantor Moderamen GBKP. Kam bagi si kutandai tempa. Ue me, denga kena kita sitandan. Oh, janah kami terakhir jumpa deh. Oh, madi enggo mulai kulihen. Oke. Janah Nora, banci kok petanda kedua. Iya. Nora. Bujur, Pendeta. Aku Pendeta Novika Pinem. Aku genduari ngelai i bas runggun perumahan Korberi, Klasis Berastagi. Janah kebetulan ka nge enda ningen ka aku i bas unit divisi keluarga GBKP. Enda saja kuakap me, Pendeta. Iya, jadi bujur narasumber yang cukup luar biasa ya. Satu dari divisi keluarga, satu dari unit GBKP, unit teologi GBKP dipersatukan dalam rumah tangga yang luar biasa ya. Sada kesangapen kal e nandangi kita. Janah terkhusus man bandu teman-teman kami si menyaksikan acara podcast Moderamen enda, topik si bahas kita i bas paksa enda situhuna realistis sekali dengan kegeluhen kita bas paksa enda, e mekap tentang jabu. Tentuna kita nggeluh i bas jabu, sieteh uga kecibal jabu, janah e me iangkatken gerejata terkhusus GBKP, e mekap Ecclesia Domestica. Nah, i bas paksa enda la terjeng GBKP, tapi PGI pun mengangkatkan tema ini. Katakenca enda cukup penting. E maka guna si e lanai tertaren-taren man bandu narasumber kami, kira-kira kai nge kin ertina Ecclesia Domestica enda, janah adi banci kari kai nge si iarapken kita arah si enda. Banci kuakap turikenndu, apai pe kam labo dalih, baik dari segi teologi ntah pe dari si divisi keluarga. Kami persilahkan. Ya, jadi teman-teman kerina perpulungen GBKP, mungkin konsep ntah pe istilah Ecclesia Domestica enda agak jarang sibegi, tapi situhuna enggo merusur sicakapken, enda lahir arah teologi Paulus, maka Paulus dakam piga-piga kali nuriken jemaat di rumahmu nina, ntah pe gereja yang berkumpul di rumah. Memang sanga si ndai adi sioge umpamana perpulungen mula-mula, misalna Roma 16 ayat 5, nuriken kerna Aquila ras Priskila, ntah Kolose 4 ayat 15, enda kebaktin i rumah Nimfa, ntah pe Pilemon 1 ayat 2, sieteh maka Pilemon sikapkenna rumahna jadi ingan kebaktin, ras memang Ecclesia Domestica enda sanga jaman si e bage kin, sebab labo denga lit gedung gereja. Jadi sanga si ndai kekristenan lenga mengenal gedung gereja, jadi kebaktin e ilakoken i rumah-rumah. Jadi enda me awalna kerina, maka kedungenna gereja, bapa-bapa gerejanta, terus seh ku, bagi si ingetken pendeta ndai, ku PGI pe enda ianggap hal si penting, e maka itekanken pentingna keluarga sebagai gereja. Janah enda me kari si bahas bas sore sendah, adi memang gereja e me, keluarga e me gereja si pemena, tentu adi bagi gereja misalna enda kam lit nge katekis, adi gereja lit katekis si pertama, artina lit kalak si ngajari kiniteken, ngawan lah, ngajari ngawan man, bagi gereja enda kam si ajari ngawan anak-anakta, tentu rumah tangga pe bage, lit nge ndia, jadi pertanyaan kari man banta, lit nge ndia orang tua erpengakap maka ia katekis si pertama, artina ia si ngajari, pengajar kiniteken si pemena man isi jabuna. Ntah iakapna urusen pengajaren kiniteken e urusen gereja saja. Tapi situhuna lang. Adi sioge Ulangen 6 ayat 6 seh 7, nina, pesehlah kata Dibata mulih-ulih man anak-anakndu. Adina sidah padan si dekah bage, i ja pe sekalak bapa rutang akapna ngajarken kiniteken man anakna. Tentu enda kam, enda si itanamken min kari, ula siakap urusen si e urusen gereja, sebagai organisasi, tapi urusen orang tua i rumah bage. I setiap kesempatan, misalna, erdalin kita ras anakta, kai si idah, anakku, enda, i jenda, bagenda kejadinna. Misalna sidah lit kejadin bas pasar lah umpamana lit kalak guling, lihatlah, Tuhan bekerja. Lit kesempatan rusur erlajar. Labo misalna, engko adi macam-macam kalak bam, tekir takalna. Tayap. Adi bage labo pengajaren kiniteken. Melala si jadi pengajarenta. Ula ko la lit harga dirim. Misalna. Enda kam e megati la si gejap, si ajarken anakta menjadi pelaku-pelaku kriminal mungkin. Jadi, keluarga semestina e me komunitas doa. Rumah ingan ertoto, ingan ngoge pustaka, ingan, artina, keluarga e me sekolah kiniteken si pemena. I je idah anakta uga kita nande ras bapana keles, jenari saling mengampuni. Idahna uga kita la siangkan, tapi dungna merendahkan diri untuk mengalah, bage. Enda musti memang jadi sekolah kiniteken. I ja idahna uga sekalak bapa memperjuangkan kesetianna mempertahankan rumah tangga, uga orang tua berjuang nekolahken anak-anakna, pengorbanen ras si debanna. Jadi enda me kuakap kekelengen Tuhan, intina Ecclesia Domestica. Jadi keluarga e me pembentuken karakter kekristenen. I je me iman itu tumbuh dan dibentuk, i je me moral itu dibentuk, moral kekristenen, pengendalian diri, i je me idah tanggung jawab. Jadi gereja dalam makna organisasi, ia hanya memperkuat apa yang sudah dimulai dari rumah. Bage me ia arapenta. Jenari kari kedungenna tentu adi enggo sidat si e kerina, ya, gereja kemudian menjadi misionaris kecil. Ya, gereja enggo penginjil-penginjil kecil, bage artina selain kekompakenta ndehara perbulangen ras anak-anak pe enggo jadi khotbah yang hidup man jelma si nterem, anak-anakta dungna nuriken, ya, kami di rumah bage, misalna. Lang deban kebeli anak-anak, ya, aku malas aku ke rumah, bapak itu pun kayak apa saja, asal ke rumah dia kami ketakutan semua, nina. Tentu labo khotbah si hidup, umpamana. Kalau bapakmu apa hobinya, nina, mancing. Oh, bapak saya nampari mamak, nina. Itu lah repot kami. Adi e kam umpamana. Oh, hobi galak kan, ya. Juga, ya. Ya, katakan anak-anak e kam. Jadi, ateta min kari harapenta ke depan, adi enggo terbentuk kiniteken anak-anakta alu mehuli i rumah, ya, menginjillah ia ku tetangga, ku teman-temanna, ku lingkungan sosialna. Jadi, rumah tangga jadi pusat evangelisasi sederhana. Em pengarapenta, em ia harapen, ntah pe esensi Ecclesia Domestica. Jadi, rumah tangga adalah perpanjangan nyata gereja, ntah pe adi bas GBKP, Rumah tangga e me perpanjangan nyata GBKP guna erberita man jelma si nterem, tempat iman dilahirkan, dipelihara, dan dihidupi setiap hari. Enda me ko ia secara sederhana, Dek. Iya, luar biasa ya. Berarti mbelin kal pengaruh rumah tangga ntah pe jabu. Mungkin arah divisi keluarga, kai banci ituriken gelah banci ka pe nambahi sada pemeteh ntah pe sada pengalaman nandangi teman-teman kita, Kak. Ntah naras pendeta enda mekpeki ka kin hobina. Banci kang me kita dengarkan kesaksian. Oh, tapi ka kin naras kami. Iya, banci juga. Mumpung kerna naras ituriken me kin. Adi unit teologi me wajar ya rinci ya kerna ayat-ayat Alkitab bage me kin, gelah idah ya teologi ya kal. Tulis ini. Teoritis. Nampak ya. Jadi kan praktekna. Oh, iya. Adi aku ndai ngenen bagi katandu ndai evangelisasi. Banci ia jadi apa, bermisioner, ma bage? Adi bas rumah ia nggodatken kata Dibata, bermisi ia ku japa pe. Alu kata singkat bagenda. Di rumah, kalau ecclesia domestica, alu kata sederhanana saja me kin, gereja rumah tangga, ma bage nge enda. Ecclesia, gereja, domestica di dalam, bage. Jadi gereja rumah tangga. Bagaimana kita melakukan apa, aktivitas kita bas gereja, bage ka min bas rumahta. Uga nyamanna kita bas gereja, bage ka min bas rumahta. Jadi alu kata si deban, adi kami bas divisi keluarga, ngidahsa bagenda. Ayo kita bawa firman Tuhan itu tidak hanya ada di mimbar, tapi ada juga di dapur. Sanga nande ngupasi bawang, je ka ngerana-ngerana ras anakna si diberu. Ceritaken nandena ka uga marenda ia paksa-paksa ekonomi sulit marenda, turikenna enda kerina kerna penampat Tuhan, nakku, nan min genduari enggo banci kita man manuk misalna. Ntah sanga bapa mpekena sepeda, je pe mimbar kang bage. Itu pun jadikanlah mimbar. Adi genduari me kita berada di dunia yang bising nina me kin. Bagi nina khotbah pandita ndai, gawai kerina. Jadi me enggo bising kerina. Pulung ia je, tapi ia fokus man HP ras duniana sendiri. Tapi me lit nge waktu orang tua i bas paksa si singkat, misalna i bas perkotaan sajalah, tupung itaruhken bapa, ntah pe tupung itaruhken nande anakna ku sekolah, pakeken e pe mimbar. Pakeken ka pe e mimbar, nuriken kerna kata Dibata, naksiken kerna Dibata i bas geluh nande ras bapa. Mulih ka pe i bas paksa si kentisik pe bage kang, bage anak, adi anak-anak me genduari mulih les, deba enggo berngi pe. Bagi anakta rumah sintua. So jam 5 ri. Weh, jam 5 ia mulih sekolah, erkiteken enggo 5 wari me kin jam 5 ia mulih sekolah. Lanjut ka ia les, setengah 9 maka dung, jam 9 berngi maka seh rumah. E maka disungkun waktu, kami ka pe pandita ka duana, adi waktu ningen e terpaksa diadakan, adi lang la lit. Harus memang dibuat. Ue, harus dibuat. Kalau tidak, sengaja buat. Diprogramkan. E maka ula atendu nembeh man piga-piga temanta, je nge pandita duana maka la ia khotbah nina bage. Sengaja ka kin kosongken kami, 3 bulan sekali, kosong kami duana la kami erkhotbah. Gelah mulih kebaktin, aku PA Moria, dung PA Moria, kesempatan ka je man cigeras. Bage, harus ilitken ya, maka ngerana-ngerana ka uga ndai sekolah nakku, uga rondongndu nakku, ningen ka, sungkuni ka kerina. Sampai sepribadi e ya, Kak, ya? Ue, terpaksa gelah bagi si ndai kang, dunia ini terlalu bising. La padah gawai, teman lingkunganna pe mon-mon mbuli ia, dungna dia tidak bisa percaya kepada siapapun. Jangan sampai keluarga pun dia tidak percaya lagi. Maka terpaksa siberikan waktu ntah man anakta, gelah ietehna maka aku lit bas keluarga enda nyaman kal me. Bage. Jadi secara singkat kerna ecclesia domestica, ayo jadikan rumah tangga kita gereja di mana pun. Iya. Bas perdalanan, tupung kam bas pajak belanja, tupung kam pekena kereta, tupung pekena oli kam bapa man anakndu, tupung jait baju, kai pe. Pakeken waktu si kentisik e, nuriken kerna Dibata bage. Enda si kerna si enda, Dek. Iya. Oke. Jadi cukup luar biasa ya. Nyambung, istilahnya nyambung. Turiken Kata Dibata e, katawari paksa pe, i japa pe na ulangen ndai Biro Teologia, disambut oleh divisi keluarga dengan praktisnya, alu praktekna tupung kita ngelakoken dahin-dahin si tep-tep wari yang ringan. Setuhuna e banci dalanta ngajarken anak tentang Dibata. Bage, jadi luar biasa i bas paksa enda, masih banyak teman-teman. Kam si rumah mbue denga si susun teman-temanta enda guna banci kari sharingken man banta, saja ngenca kita sapa dulu. Oke. Si sapa lebe teman-temanta yang sudah menyapa dalam Facebook Gereja Batak Karo Protestan. Lit piga-piga teman-temanta enggo menyapa kita, menonton acara enda. Uruk Lingga Simalem, mejuah-juah arah Pontianak, Ambawang nari. Mejuah-juah kam teman kami arah Pontianak nari. Janah Ratmita Surbakti, amin, mejuah-juah. Dia mengaminkan i bas firman Tuhan bage pe kai si cakapken kita. Janah lit enda arah Roy Depari, mejuah-juah, Batu Mamak Liang Melas nari, selamat bergabung. Selamat bergabung, Roy Depari. Dia sapa kembali temanta i Runggun Pontianak. Janah lit ka pe temanta si nonton kerna acara enda, kekelengenta Jopa Ekel T. Silangit, mejuah-juah man banta kerina, selamat bergabung i bas podcast berngi enda. Janah lit ka pe pendetata, Leo Martin Tarigan, mejuah-juah arah Dolu Pasar. Enda me mungkin sapaan dari teman-teman, janah teman-teman si sanga menaksiken kerna podcast enda, kune lit penungkunenndu, ntah lit masukan guna topik si bahas kita wari enda, banci kari masukkenndu ku chat, gelah banci enda isungkun man narasumberta i bas paksa enda. Nah, enda enggo ka tambah ngataken mejuah-juah. Evalina Sembiring mejuah-juah, Runggun Kuta Bangun nari Pendeta. Rupei Damanik, kami Pancur Batu Kota, Riahmin Sembiring mejuah-juah man banta kerina, mejuah-juah man bandu teman kami kerina. Nah, kenca si enda kita enggo sidah uga pentingna kerna eklesia domestika enda ndai. Nah, turah penungkunen. Tantangen si hadapi kita kal gelah banci min tercipta bagi si kataken kita ndai. Makana jabu ntah pe rumah tangga e tuhu-tuhu gereja. Iya. Kai nge tantangen si ialaken kita i bas paksa enda, mungkin ndai memang enggo piga-piga ibelasken, tapi tantangen si tuhu-tuhu banci si idah e, tantangen e gelah e kari banci ka jadi teman-teman ntah pe jemaat si naksiken enda banci, oh iya ya, bage. Iya, iya. Jadi i bas tantangen e, kai nge kari banci ka solusi si datken kita? Tah guna njawab tantangen e, kai nge kari banci si lakoken teman-teman bage pe kita kerina, Bang? Sebab enda penting, iya, untuk keselamatan anak-anak masa depan dan keselamatan jabuta. Kai kira-kira? Jadi si idah kami ya, enda krisis relasi lah. Memang luar biasa kang pilihan tema gerejanta enda, relasi bas 5 tahun enda. Erkiteken memang perkembangan dunia digital enda, kita terhubung secara teknologi, tapi terpisah secara hati, bage. Secara teknologi mudah kita jumpa, tapi pusuh lang, e makana tujuanta i bas tema wari si sendah, Ecclesia Domestica, si kembaliken rumah jadi ingan ruang dialog, bage. Rumah e min jadi ingan ngerana-ngerana, saling mendengar, rumah e min jadi komunitas kasih yang nyata. Jadi ula min kiniteken iwarisken melalui lewat wifi, tapi lewat relasi min, bage. Ula min perkembangan dunia digital enda, erbahanca orang tua kehilangan peran sebagai pembina iman, bage. Malah adi sinin gundari anak-anakta, buen nggo teknologi si ngajari ia. Buen nge internet si jadi temanna arih, bage. Jadi, ula min keluarga menyerahken ku gereja saja kerina urusen soal iman, ntah pe ku sekolah saja, ape ka ku media sosial. Tapi min orang tua lah, begitu. Jadi kehadirenta sebagai orang tua min, enda masalahna genduari malah mbue kang orang tua pe enggo kecanduan gawai, me bage kin. Ia pe la gejap sanggo erdakan pe bage sambil ngenen gawai. Jadi akhirna anak-anak merasa dia diabaikan. Iya. Contoh misalna, da kam, engkai kak ndu adin lit tamu nterem rumahta bage anak-anak labo ia darat main-main, lebe-lebe TV nge ia main-main bage. Iya. Seolah-olah memberi pesan, "Ula TV nindu aku," bage kira-kira. "Aku pun masih hidup," bage kira-kira. Gundari TV pe enggo mate. TV pe lanai bo pegeluh. Marenda bage kin anak-anak mis ke ia kiam-kiam gelah idah. Aku lihat, aku lihat. Adi genduari enggo lit handphone. Mana ia gejap pe. Jadi, ndai me kok tantangan nyata lah dunia digital enda si semestina kita hadir lebih menarik, oke. Enda lebih talu denga kita ibahan perkembangan digital. Maka hubungan ntah pe relasi ras orang tua, bage pe keluarga menjadi kurang menarik. Akhirna masing-masing memiliki dunianya sendiri-sendiri. Ras enda kurang menjile lah untuk perkembangan keluarga, erkiteken, ya, muncul me kari kesepian secara emosional ma bage, sidah nge anak-anak gundari. Lanai bo bagi zamanta marenda, lit kesepian secara emosional, kehilangan makna hidup, bage. Malah kebingungan identitas, bage. Jadi aku terus terang aja ya, ngerana ras anak-anak si gundari agak bingung aku. Erkiteken melala istilahna si mbaru, bage, istilah-istilah asing si la biasa bas kita. Bage, erkiteken ia bergaul ras duniana, bage. Kai ka kin maksudna teta bage, mungkin. Jadi enggo agak melala hal-hal si mbaru si, ya, bagi kata tandai memang cara mengatasisa memang adi usulku, lanai bo banci siandalken kal sektor PJJ ntah gereja saja, tapi genduari masing-masing keluarga merasa ini tanggung jawabnya. Begitu, tanggung jawabnya. Ya, harus ibangunna, igantina rumah menjadi ruangan yang penuh relasi. Adi la bage, pasti ke depan agak kesulitan kita. Iya. Iya, gua nina kin divisi keluarga, kan, iya, makana. Bagi kata ndai kang memang, kai gelarna? Keluarga itu dekat untuk dilihat, jauh untuk dirasakan. Ula kari lanai ngerana-ngerana rumah kecuali ma hotspot. Ya, mindo si saja. Wifi kita habis. Heeh, ma wifi, ngenca. Dung e enggo sibuk kerina masing-masing. Iya. Sibuk, Dek, e kang penyebabna. Orang tua sibuk, anak-anak pe sibuk. Keri waktuna les, keri waktuna sekolah, keri waktuna les. Orang tua pe, kerina jelma si lit bas jabu ah, semua habis karena lelah. Iya. Maka kedungenna handphone me si akapna banci mereken ketenangan mulih man bana, menghapuskan kelelahan, bage. Iya, iya. Padahal nambahi kelelahenna kang. Sab tambah kang tangkelenna, iran ka genduari bagenda gua kal harga emasna ka, enggo ka emas kal 10 juta, mahal ka let sen, enda enggo ka turun sen kala ka lit, lalap la nukur. Kerina tersite. Ence bapa pe bage ka, keri ka waktuna ja kam, Pak, enda sangana ngantri kami pom bensin. Enggo ka keri waktuna ka 2 jam, mulih sudah kelelahan. E maka dungna, e menjadi tantangan, kesibukan. Kuakap kerina nge kita ngerana, ngatakenca maka, la bias pe 7 wari nari, ninta me kin. Iya. Mau piga wari pe, adi la sisikapken la kin lit. La lit, ya. La lit. Adi marenda kita naptapi denga me kin. Genduari enggo lit mesin cuci. Tading tamaken, tadingken. La sipakeken waktu e untuk istirahat ngera-ngera ras anak lang. Tapi siban ka dahinta si deban. Nanggerken nakan pe la perlu lebe kiranting. Si gelgel ma. Lanai kita. Si gelgel harus sempul-sempul begitu, tapi lit denga waktuna. Lit denga waktuna. Enda lanai lit. Banci dengan suruh anak pe. Nanggerken nakan tading cetek, mesin cuci tading cetek, enggo dung kerina, e pe la lit waktu. Jadi, engko akap lit tantangenna genduari. Rumah dekat untuk dilihat, tapi jauh untuk dirasakan. Bagina tim, unit teologi ya. Jauh, relasi sudah jauh. Marenda me kin, Lenga lit, kai gelarna, magic jar, kai genduari gelarna? Magic com, enggo lupa ka pe. Grogi. Marenda lenga lit magic com, me nande si rukat nakan. Gelah. Oh, we, we, we. Maka si rukat nakan gelarna. Uwe, erkiteken adi man masing-masing la bias nakan. E maka nande si ngerukat nakan. E maka adi nande je harus pulung ia kerina, tupung pulung e i je me bai katanta ndai arah awal. E me jadi mimbarna. Sanga man meja makan me jadi mimbar, je ngerana-ngerana. Genduari cenderung masing-masing buat nakan, ya. Masing-masing. Aku belum lapar. Aku ntar lagi. Nakan lit lalap. Dungna waktu untuk ras e lanai lit. Lit kang si ngatakenca, genduari me enggo lanai bagi si nai. Katawari tena man, man, ini sudah bebas. Padahal dengan tidak sadar kita kehilangan momen itu, ya. Momen makan bersama itu, gitu. Untuk makan bersama nande si namaken nakan, i je ka pe etika man bas rumah tangga enggo kang enda urak, bapa ikurna saja pe i bas arsiah pe lo akapna dalih lang marenda me bapa kang enda. Kita pang me, ngelebihi bapa me. La kita pang lebe bapa, bapa lebe. Bapa lo kita pang man. Uwe, bapa lebe, maka bapa pe tuhu-tuhu ia meteh maka anakku enggo melihe, mulih aku, bage. Genduari lanai ka mulih-mulih, man. Lanai mulih-mulih, dekahan ka ia. Oke. Jadi tempat pulang ndai enggo lanai lit. Iya, jadi rumah itu, rumah itu bukan lagi at home jadinya, ya. Tidak lagi, lanai suasana yang dirindukan bagi kata bagi ingan kos-kosan saja kita. Hanya untuk nginap. Nginap, ya. Nginap, makan. Hanya nginap bagi hotel lah. Nginap, makan. Kerinduan untuk pulang itu ya udah untuk istirahat aja. Istirahat. Iya. Jadi me adina kunen ka bagenda, Bang. Adi nin aktifna nin, mbue nge waktu kita tanda petik dalam pelayanan. Petik dalam pelayanan lah ya, ku PCC, PA kita, singer lah, pelayanan, pelayanan dan sebagainya. Tapi jange kak ndu salah benangna maka kesadaran yang sampai pemikiran aku ini pengkhotbah untuk anakku. Aku enda pelayan man seisi jabuku. Engkai maka man kalak banci aku senyum, tupung mulih ku rumah bagi kata ndai birawanen anak. Iya, iya. Belum siap itu, masa nggak kerjaken? Kira-kira i ja nge benang si serbut e bagi adina. Enggo usur kal nge akapndu iajarken bas bagi kita bas gerejata, usur nge ituriken kerna si e. Tapi lit mon-mon ketidaknyamanan anak kita, kita dak pulang. Enda enggo mulih mama. Enda enggo mulih mama. Sekali enggo ka jungut-jungut, sekali enggo ka bage, sekali enggo ka terganggu karena kebebasan ndai ta mulih e me. Iya. Padahal anak pe enggo usur iajarken akapndu. Entah bagi kata tanai, kurang memang sentuhan kita dalam keluarga eta. Tah lit nge si bage te. Lit kang, Dek, sada sisi mekin. Kita, bagi kami lah duana mekin. Bagi aku Nora, Naras. Naras, Nora, ya. Weh. Kami duana enda me erjabu alu maba rentetan sejarah kehidupan kami yang pahit, yang penuh dengan luka-luka, si ibahan lingkungan kami, ibahan orang tua kami, ibahan kakak abang kami, jumpa kami. Kelukaan kami enda ndai me la lit si mpepalemsa. Kedungenna, bagi katandu ndai, deba mencari validasi dalam pelayanan. Ikerikenna waktuna guna ngelai. Dia mencari validasi, pengakuan. Bage, padahal bas pusuhna, dia hanya butuh untuk diakui. Maka lit keretaken e si bas, si lenga malem-malem, si alu validasi, ia pelayanan ku jah ku je, ku jah ku je, adi bas gereja lit lalap waktuna. Sebab ia butuh validasi. Rumah, mulihken ingatenna ku rumah nanai. Rumah itu penuh dengan ketakutan. Rumah itu penuh dengan keheningan, dingin. E maka bage ka tanpa sadarina bage ka bana rumah. E maka mulih ia ku rumah, akapna la lit masalah, padahal itularkenna me enda ketakutan untuk anak-anak. E maka bage me kari dungna, ia sibuk i bas pelayanan-pelayanan, seh rumah, ayo enggo seram. Anak-anak ndai si pulung ndai kerina tawa-tawa, enda mulih ia enggo kiam kerina ku kamarna masing-masing. "Bapak pulang, bapak pulang," nina. Ape kali kabiangna, sora motor, sora kereta saja pe sepeda motor bapana pe arah doh-doh nari enggo terbegi biang e, enggo ngereng biang e. "Bapak pulang, Bapak pulang," nina, enggo kiam ia kerina. Ah, ndai si kuidah ya, ada sejarah kehidupannya dulu. Si lenga malem. Kedungen. Oh, bahasa si deban banci ka bagenda deh. Enda kan intinya sering kere, cuman bahasa beda. Iya, Bang. Kita dilatih dengan cara yang salah, oke. Artinya lit latihan si salah i rumah. Kita ada kan dilatih marenda nari, bagaimana supaya orang lain terkesan. Nah, misalnya orang tua, "Ula kena rubat, uga nina kari kalak. Bersih ban rumah te reh sekali kalak PJJ." Bage. Jadi ya waktu kalak reh ngenca kita perlu bersiap. Begini, apa nanti kata orang? Kalau kau gagal, apa kata orang? Kalau kau begini, apa kata orang? Jadi kita dilatih bertahun-tahun untuk membuat orang lain terkesan. Tapi tidak dilatih untuk membuat keluarga kita sendiri terkesan. Oke. Jadi kita salah latihan, maka terlatih kita untuk tampil di luar luar biasa, aktif di gereja, tapi rumah kosong, melala nge serayan Tuhan si luar biasa kal pelayananna, tapi waktu sini anakna, "Ya, enggo me ningen man bapak ena," nina bage, enggo ndekah anak mereken penggejapen. "Enggo ya, enggo ya," nina bage anakna sendiri. Seolah-olah omong kosong di rumah aku pek-pek inang nina bage. Jadi bertolak belakang. Jadi enda kuakap salah latihan. Jadi genduari mari si kembaliken rumah menjadi tempat latihan untuk saling mengampuni, saling berbagi. Adi banci min, bagi apa min ia? Kita ada kam adi ku kafe gundari, si pertama kali si darami, si lit colokenna. Gundari darami, mana meja yang dekat colokan? Iya. Andai kata rumah itu seperti tempat colokan, kita di-charge ulang, mungkin enggo keri baterenta darat ban lalana kesibukenta, mulih ke rumah, cas kembali, supaya besok kita semangat lagi keluar. Enda engkai kam ndu maka nterem kalak kisat ke rumah? Berarti rumah nge baterai maka soak ia keri. La terisi. Darat lah rumah maka enggo full. Oh, ya, jadi agak Darat fresh. Fresh. Kita lah. Rumah stres. Pendeta lah tantangan si bagi kami dua anak, dua pendeta. Jadi apa itu sangat pekan-pekan lah umpamanya ya kan. Pekan-pekan anak-anak itadingken. Jadi anak-anak wajar adi la lit niatna jadi pendeta begini. Dua saja dua cukup. Pendeta di rumah kami sudah terlalu banyak nina begini. Karena kita ingin, kita mungkin mengejar rutinitas ndai lalap, aktif dalam pelayanan, pulang ke rumah tinggal capeknya saja. Kok ada tambahan kerasa. Iya, jadi kita kembalikannya, luar stres, rumah fresh. Fresh, iya. Itu harus. Jangan terbalik, ya. Iya, jangan terbalik. Supaya lit ketedehen ate nandangi rumah. Rumah, iya. Ula kari lagu nangan, "Setedeh ateku kena, nande," nina. Lagu Lana, lagu ngenca. Lana lit si tedeh atena. Berarti yang kutangkap dari si, i bas kai si turiken ndai duana, kita harus sadar diri. Kalau memang kita belum sembuh, mari sembuhkan diri dulu. Jujur, bage. E maka rumah e tempat yang paling jujur mengakui. Man anak-anak, man bapa tengah jabu, man nande, aku ntah salah lagi akapndu, bage kap masa laluku. Kok perlu jujur bagi katandu kula sembuh, anak-anak pe tehna, janah bertekad untuk membuat memang jabu e fresh. Iya, karena rumah tangga juga tempat penyembuhan, kan? Iya, betul, tempat penyembuhan. Iya. Sebab rumah tangga e terlalu terbuka selalu kepada keluarganya. Rumah e selalu terbuka untuk keluarganya, ya. Di rumah cuman kita memastikan kita diterima. Iya. Lang darat me tolak kalak nge kita. Iya. Di rumah. Di rumah terimana kita. Bage min seharusnya. Iya. Ula min rumah jadi tempat penolakan. Penolakan. Iya. Di rumah pakai topeng, Miki. Oh, rumah kan pakai topeng, iya. Mestinya me apa adanya rumah. Iya. Ada penerimaan. Iya. Kembali kita lihat, lit sapa menyapa dan ada, lit i jenda penungkunan. Penungkunan mungkin kita lihat dulu ya. Arah temanta S. Depari, mejuah-juah man banta kerina Simpang Tungtungen nari, Bogor, puji Tuhan, jadi danci belajar kembali. Salah aku dari, soalnya aku dari GKI, bujur. Berarti orang GKI nonton. Agus Nanuhar, mejuah-juah i bas Pancur Siwa Batu Karang si malem nari. Sariani Ani, mejuah-juah man banta kerina i GBKP Runggun Gerat, Klasis Kuala Langkat. Bujur, banci ikoreksi kami kai si enggo ilakoken i bas jabu. Jadi mbelin ngaruhna i bas kita ercakap-cakap enda, peturah kesadaran kita. Oh, e me, selama enda perayakenku ku darat, seharusnya dasarnya dari rumah. Sebab aku menarik kuakap bagi katandu ndai, menciptakan misionaris bukan sekolah, tapi sebenarnya dari keluarga. Adi enggo dat, enggo datna e bas keluarga, la pe suruh-suruh, bersaksi sendiri dia keluar bage. Jadi, luar biasa pentingna keluarga. Iya. Itu sangat penting. Adi nyaman ia rumah me kin, Dek. Ia, dia akan berani membentuk rumah tangga yang baru. Karena yang dia tahu, rumah tangga itu nyaman kok. Pasangan memiliki kelukaan, tapi ada penerimaan, ada penyembuhan, itu nyaman bage. Adi igejapkenna maka bas jabu orang tuana ia ipebelin, si igejapkenna itu, apa istilahnya, neraka dunia, iya, lenga pe ku neraka kita mate, enggo sinanami neraka leben. Tumara nge ia nggit membina rumah tangga yang baru dan menjadi, bermisi, apa, menjadi misioner ia tengah-tengah jabuna. Ula-ula ena si terjadi i piga-piga negara maju me bage. Bagi Jepang, me piga-piga permata tame ku jade. Enggo melala rumah kosong jenda, pendeta nina engkai. Kita lihat tren anak-anak muda menghindari pernikahan. Alasan mereka, mereka tidak percaya lagi dengan apa yang disebut lembaga perkawinan, kira-kira. Akhirnya memilih untuk sendiri lebih mudah, oke, lebih sederhana. Jadi bakal banci kang kari seh ku kita, seh ku kita. Aku labo min banci ndai ikataken sada penelitian, tapi aku dahkan meren nari asal masu-masu bage kucatat kerina gelarna ras usiana. Makin ku jenda, makin naik usiana bage. Adi marenda biasa nge 25, 23, 27 lah si metuana dilakina, 25 diberuna. Enda semakin ku jenda lampoina 30. Berarti me selain tantangan mungkin lit ikejarna deba enggo sekolah kai kerina. Tapi mungkin labo idahna menjanjikan lembaga perkawinan enda. Nggak penting banget. Nggak penting banget. Mungkin banci jadi bagi kata ndai, stop menciptakan trauma-trauma dalam rumah. Iya. Itu kuakap penting ya, stop. Iya. Supaya adi kita bagi kataken definisi keluarga ndai, aku dulu terluka, tapi aku nggak mau lukaku ini kutransfer. Transfer lagi, ya. Jadi perlu ke, apalagi ini relasi. 5 tahun kita ercakap kerna relasi, me bage. Relasi, bangun relasi benaken bas jabu nari, kuakap bage. Jadi uga kita memang ula ka siban trauma seisi jabuta, me bage. Betul. Adi sanga si ngumban nin, meriah kel ukur an, ai aku nanti kuambillah kayak mama ini, beru mama ini, nina. Idahna nandena sosok ideal. Iya. Dia sangat mencintai dan dia mengharapkan bage me pagi teman geluhku, nina. Enda enggo nande maksa, buat si ngumban, buat si ngumban, nina bage. Anak e lanai tertarik, ma. Lanai, karena daya tarik. Jadi ciptakan daya tarik bage kuakap enda. Payung ena. Daya tarik keluarga, iya, makana. Oke. Arah si enda sangat terberkati, kata teman-temanta. Terima kasih, Abang dan Kakak Pendeta, sangat terberkati dengan hasil percakapanndu. Sejenak aku berpikir juga, jangan-jangan aku juga belum sembuh. Oh, ya. Iya, iya, iya. Ya, jadi uga gelah kuakap ini untuk langkah-langkah praktis yang harus kita lakukan dalam keluarga kita. Banci jadi kita latar belakang bagi kata ndai, latar belakang kita yang dipersatukan Tuhan ini berbeda latar belakang. Jadi apa langkah-langkah praktis yang bisa kita lakukan sehingga terciptalah eklesia domestika itu terjadi dalam keluarga kita, bukan keluarga orang. Surga itu di keluarga kita, bukan nanti bage. Kai-kai saja nge banci silakoken, gelah e kari banci ka iusahaken kita terjadi bas keluargata. Banci, Bang. Adi aku usul ya, adina sederhana saja, simulailah arah kebiasaan-kebiasaan kecil. Bangun kebiasaan kecil, ya. Jadi labo kita perlu berpikir soal program yang besar-besar. Adi kerna rumah kita mulai saja dari yang kecil. Misalnya, perbanyak sentuhan. Perbanyak. Apai ka Andai kata kari anak te memang ia kinestetis mungkin, si memang ia membutuhkan sentuhan. Perbanyak sentuhan enda misalna sederhana saja, ngkuit bukna saja, ngerapiken saja. Ah, sini, ini papa rapikan. Dasi kai bage umpamana, muat berkat, rajin belajar anakku. Iya, iya. Harus usap-usap gurung, oke. Hal-hal si kecil tapi meyakinkan anak bahwa aku ini harapan mereka ya. Oke. Berangkat itu dengan sebuah harapan, oke. Rajin belajar anakku, misalnya hal-hal kecil. Doa setiap hari bersama, menyebut nama anak di dalam doa pe sada hal kecil si kuakap efekna pasti luar biasa. Bagi kata tandai, minimalisirlah luka-luka baru di rumah. Kita enda terluka. Misalna bagi kita lah, si orang tuanta, generasi kai kin, baby boomer kin. Baby boomer, pekerja keras. Oh. Baby boomer. Ma biasa nge inget du adina baby boomer enda penggel nge sapu-sapu i bas gurungta. Hal si biasa nge sidah bage. La orang tuanta nca, orang tua teman-teman tapi pegang e biasa. Biasa nge kita sanga ndai ngasuhi lembu, babi, hal si biasa nge, bekerja luar biasa, kita ibesarken bas situasi si e. Memang efekna rata-rata sukses nge kalak si ibesarken baby boomer, tapi rata-rata kan luka batin. Iya, iya. Oh, menjadi kejam. Transferna man anakna si generasi strawberry, si enggo jauh lebih lembut ma bage. Akhirna ma depresi anak-anak. Ya, jadi si ciptaken dungna, artinya kita mesti belajarlah. Uga generasinta, hal-hal kecil ini mesti sinen, banyak berdiskusi, bercerita, terbuka, tidak menghakimi. Aku udah jatuh cinta loh, nina TK denga pe, ya, memang ya, begitulah bage. Kuinget sih. Mau kali tenangen. Pengalaman. Anak kita si kecil permen du, bage. "Mama, Ma," kata, "kau bercinta sama bapak ya?" Nina, "Itu kan suamimu," nina. Kitik denga, masa TK denga enggo tehna. Iya, iya. Enggo seh, karena mungkin bagi kata nundai, pendidikannya dari apa yang dia lihat itu. Iya, internet kan. Oh, iya. Lanjut, Bang. Makan bersama. Di kuakap hal si, adi si gali pe ku teologi dah kam, kai si kataken pemazmur ndai, anak-anakna bagi tunas batang zaitun i sekelewet meja, sekelewet meja. Kita kan kena man pakai meja. Jadi i meja makan nge kerina icakapken. Ndeharana pe bagi anggur si meramis buahna, kita kan memang sekitar meja i turah ka kin batang anggur mungkin. Artinya Tuhan Yesus pe man ka ras ajar-ajarna bas hal-hal penting bas meja makan kerina ipeseh. Sebelum penyalipen me perjamuan kudus me man kang lebe. Hal-hal si, jadi usahakanlah sekali lagi sada wari makan enda jangan dilewatkan, makan bersama. Sesibuk apapun sempatkanlah. Hal-hal kecil. Dan jangan jadikan meja makan itu tempat penghakiman, ya. Jangan jadi tempat berkelahi, jadi tempat penghakiman, jadi tempat yang memuakkan sehingga malas kalak man. Aku nggak usah lah. Ruat naring. Ya, begitu. Jadi hal-hal si kecil enda kok lah pedah si buat mbue-mbue kal, misalna si ban tanpa gadget di meja makan. Nah, hal-hal sepele, 20-30 menit. Oke, kita buat peraturan ya di rumah ini. Handphone tidak ada di meja makan, misalna. Gelah kita banci saling melihat, saling menyapa, saling mendengar cerita, oke, saling menguatkan. Kuakap si mulailah dengan kesepakatan-kesepakatan kecil. Gimana? Sepakat nggak kita khusus makan malam kita nggak pakai gadget ini? Bagaimana kira-kira? Adi kerina sepakat, oke, kita lanjutkan bage. Hal-hal si kecil enda kuakap pentinglah. Jenari ya pengampunan pe penting, biasakan memberi kata maaf, bage. Usahakan untuk kita tidur tanpa permusuhan. Berangkatlah tidur tanpa membawa kedongkolan lah, ini perlu kang. Talking pillow ya. Sebelum tidur, jangan setelah ngantuk baru tidur, bage. Berangkatlah ke tempat tidur ya 30 sampai 1 jam sebelum tidur, kita sempat denga cengkerama, ngerana-ngerana ras teman geluhta, bage. Jadi enda kuakap musuh si paling luar biasa gadget enda lah. Jangan sampai gadget itu mendominasi rumah kita. Kuakap penting kal, oke. Jenari ya sekali sebulan tah. Tentukanlah waktu untuk waktu keluarga lah. Quality time, ya. Quality time, labo perlu tempat mewah. Makan di luar saja, di depan rumah sudah bisa. Yang penting di luar. Pokoknya makan di luar. Jadi aku menarik kang katandu ndai ini. Apa namanya itu tadi, baby boomer. E kang bedana ras kita genduari. Adi marenda orang tuanta me baby boomer ya. Ia otoriter. Keras. Ngajari iman pe otoriter. Tapi genduari enggo beda zamanna. Genduari anak pe pang enda guna berdialog. E maka enda jadi kesempatan kang, si bereken kesempatan man anak-anak guna ia nuriken maka aku terluka loh. Aku sakit hati juga tadi waktu papa bilang begini. Labo ngatakenca, "Gitu aja cengeng," lang, tapi memang validasi penggejapenna, gelah igejapna maka aku terterima di rumah. Jadi, e pe jadi sada keuntungan kang enda man banta, gelah tep-tep isi jabu si retak pusuhna, sebab untuk tidak melukai, jarang melukai kang kari e. Tapi diadakanlah kesempatan untuk menyembuhkan kembali. Baba Tuhan bagi gereja, baba Tuhan mulihken ku tengah-tengah jabunta. E kang ia. Jadi rumah harus jadi apa ya, tempat kembali saat gagal, mungkin. Rumah harus tempat kita diterima, ruang diterima. Rumah harus jadi tempat pemulihan. Iya. Jangan sampai rumah jadi tempat pengadilan. Seperti gereja lah. Adi gereja me kita rende, sanga rende pe kita tangis. Lo lit pernah Dibata, "Ula cengeng, ula cengeng. Aku anakku," nggak ada. Anak dilaki ula cengeng, bage kap rusur orang tua. Dilaki kam ula ngandung, naka. Adi bas gereja la lit Dibata, alokenna kerina kam si getem pusungndu, nuri-nuri atendu, nuri-nuri janah natawa kam. Mari, bage e kap adi gereja mekin. Oh, iya. E maka adi diakonia ka gereja, pake ka kesempatenta, kesempatan bagi lit bencana-bencana, "Ayo nakku, mana bajundu yang bisa kita kasih yang masih bagus?" E pe ngajari keluarga kardiakon, enggo kok gedang e me. Iya, luar biasa. Enggak, betul. Jadi aku terpikir dari apa ya, kai si kataken dua. Berarti tugas kita bagi kata, kembali kata yang si pertama ndai. Menciptakan suasana gereja dalam rumah. Rumah, ya. Iya. Pertanyaannya, gereja kita gimana? Iya. Jangan-jangan di gereja kita asik berantem terus. Itu pula kita bawa ke rumah. Enggak, biasanya yang kalau adina gereja yang ideal itu, betul. Pertama jumpa saling menyapa. Iya. Mejuah-juah. Selamat hari Minggu. Iya kan? Transfer ke rumah, oh, iya. Jadi kai si memang si nanami kita suasana damai, bagi aku tangkap bagi katandu ndai, kakak abang. Apa yang memang tercipta di gereja yang dalam pemikiran kita itu harus kita bawa dalam rumah kita. Iya. Mejuah-juah, "Selamat pagi, nakku." Iya. "Selamat pagi," bage. Selamat hari Minggu, mi bage aja bas gereja kita. Rende kita. Lit rende ende-enden bas rumah, ertoto, begiken kata Dibata, lit erdiakonia, lit kesaksian. Jadi lit persikapen adi bas gereja. Persikapen, heeh. Kai pe ipersiapken mekin, artinya khotbah pe ipersiapken dengan baik. Rumah pe ngerana harus ipersiapken, ula sempat lenge pikirken ko si pedarat kitik ukur anak-anak. Iya. Persiapken kata, Pak. Iya, memilih kata-kata yang tepat. Iya, memilih kata-kata yang tepat. Gitu. Jadi tepat sekali. Gereja itu harus ada dalam rumah. Rumah, iya. Iya. Bukan hanya di gedung, bukan hanya organisasi. Nah, bage me kuakap teman-teman, ada lagi ini yang mengatakan lalap reh terangna nina, Bang. Luar biasa. Puji Tuhan. Puji Tuhan, terima kasih teman-teman, Bang Pendeta Kalvensius Jawa, mejuah-juah man banta kerina, Lemta Sembiring, lalap reh terangna. Iya. Terima kasih. Bujur i bas responndu, Riki Ginting, salam mejuah-juah man bandu, narasumber kami duana. Terkhusus man bandu silih kami Pendeta Barus mergana. Iya. Salam i bas kami keluarga naras Bapa Dirga Ginting, Rungkun Sampun nari. Iya. I bas jabu kami makan malam tetap harus ras-ras. Wah. Bage pe baba ertoto man pe peganci. Oke. I tiap wari sekali je ban kami sharing ras anak-anak. Iya, sekalian ya. Teruskan, bage. Teruskan, bage. Patut siusih pe. Iya. Dan ini jadi kesaksian nandangi nterem jelma, bage. Di tengah-tengah sibuknya, bisingnya dunia ini, berani meletakkan HP dan tidak melirik HP. Iya. Bage. Nah, selanjutna arah Nia Ginting, mejuah-juah man banta kerina, Tuhan Yesus masu-masu. Nah, bagendam kuakap teman-teman, banci i bas paksa enda, banci closing statement dari narasumber. Silakan. Kam lebe ni? Biasana nande lebe. Oh, nande lebe. Bapa lebe. Ya, kam lebe ni. Jadi, singkat saja, gereja itu taman bunga yang paling indah. Oke. Hanya di rumah itu adalah taman bunga yang paling indah. Tempat di mana engkau dipastikan untuk diterima apa adanya, disambut kapan saja, selalu tersedia segudang pengampunan, ya, di rumah. Kuakap siciptakenlah si, gelah lit lalap kerinduan anakta mulih. Aku mau pulang, bage, mau pulang. Pulang ke rumah itu pulang bertemu suasananya. Bage. Jadi kuakap closing statement-ta wari sendah. Oke. Adi aku, jangan hanya mengajarkan tentang cinta kasih, tapi tunjukkanlah kalau cinta kasih itu masih ada. Itu aja deh. Oke. Luar biasa. Jangan hanya mengajarkan cinta kasih, tapi tunjukkan. Dan engkau akan melihat taman bunga yang begitu indah tercipta dalam rumahmu. Ya, jadi bujur man bandu kekelengen kami bas paksa enda, seh me paksana situtup me perjumpanta enda, bujur i bas kesempatenndu, enggo tuhu-tuhu arah ercakap-cakap kita enda tek kel aku, melala kel masukan, melala kel setuhuna motivasi-motivasi yang setuhuna ringan, tapi sangat bermakna nandangi kegeluhen, terlebih-lebih gereja terkecil adalah keluarga. Nah, jadi bujur man bandu kerina teman-teman kami si enggo menyaksikan podcast enda, harapen kami, sura-sura kami, kai si cakapken kita e, mari sidalanken i tengah-tengah jabuta, sebab jabuta adalah surga si ibereken Dibata gelah banci lit kedamen, lit i je sukacita, lit pujian si banci ipenangkih man Dibata. I bas paksa enda pe ikataken kami bujur man bandu, kekelengen kami donatur si mendukung podcast Moderamen enda, ibelasken kami gelarndu sada persada. E maka kekelengen kami Pertua Alfredi Ginting, ntah pe Bapa Alniko Ginting. GBKP Runggun kilometer 4, e maka percetaken Prima Jaya, Jalan Dokter Mansur, Komplek USU Medan. Tuhan masu-masu usaha ras jabundu, kekelengen kami Pertua. Si lanjutna, Pertua Bapa Harfan Sinurat, GBKP Perumnas Simalingkar, tukang emas ras berlian sue arih, Jalan Pasar Pringgan Medan. Tuhan masu-masu usahandu, emas dan berlian mempercantik banyak orang, suelah bandu arihna, sue arih i bas sergana. Tuhan si masu-masu pertua kami, bage pe pengusaha Panglong Semangat Baru, Jalan Besar Biru-Biru, e me kap Naras Insinyur Julianus Ginting Suka. Tuhan masu-masu jabu serayan enda. Seterusna, Panglong Barus menjual alat-alat bangunan di Jalan Karet Raya, nomor 70, Perumnas Simalingkar, Medan, atas nama Ardianus Barus. Enda pe kataken kami bujur man bandu, i bas dukungenndu. La lupa, e me kap Artistika Cekeri, ownerna e me kap Robert Sitepu ras Silvi Renita Beru Tarigan, jemaat GBKP Runggun Jalan Kota Cane, lit empat toko si enggo ibahan, e me kap sada, toko pusat Simpang Katepul, dua, cabang Tugu Bambu Runcing, telu, cabang Tiga Panah, si peempatken cabang Balai Mas Milala. Bujur man bandu kekelengen kami, enggo nikmati kami i bas snack lembut enggo pan kami, Tuhan si masu-masu, semakin diberkati, semakin banyak cabang yang dibuka, kekelengen kami, Artistika. Bage pe la lupa nandangi kekelengenta Pertua Agustinus Ginting GBKP Runggun Setiabudi Medan, e me kap PT DMM Group, Badan Usaha Jasa Pengamanan Kantor Pusat, Jalan Tempua, Taman Tempua Residence, Blok R1, Ring Road, Gagak Hitam, Medan. E me kap bendahara umum. Ganteng, Ginting mergana. Kalimbubu. Ya, bujur man bandu pertua, Tuhan masu-masu seisi jabundu. Bage pe kekelengen kami pertua Riduan Tarigan, Ude Tarigan menjual daging babi pusat pasar Kabanjahe. Tuhan masu-masu turang i bas usahandu bas ndayaken daging B2. La lupa kekelengen kami e me kap bibi kami, Jenda Mita beru Sembiring, Yayasan Sola Gratia Durin Simbelang, Tuhan si masu-masu bibi i bas kerina dukungenndu, donatur si berekenndu nandangi podcast enda. Pengarapen kami ras toto kami, simpar pasu-pasu Tuhan tetap banci jadi teman i bas podcast enda, janah Tuhan ersemulih man bandu. Bagendam teman-teman, i bas paksa enda, itutup me kerna podcast wari enda, alu pertoton iendesken kami man bandu kekelengen kami, pandita kami, Beru Pinem, Divisi Keluarga. Iya, bujur Pendeta. Mari ras kita ertoto. Bapa si engkelengi kami, ngataken bujur kami Tuhan, tek kami Kam tetap erdahin, erkarya kami tengah-tengah kerina jabu si lit i bas doni enda, terkhusus i bas kekelengen kami si naksiken acara enda, tek kami Kam pe ras kami nge. Jenari ertoto kami kerna kekelengen kami si jadi donatur, si jadi pendukung i bas acara Rumah Digital wari enda. Pertua Alfredi Ginting, tapi Bapa Alniko Ginting GBKP kilometer 4, Pertua Bapa Harvan Sinurat GBKP Simalingkar, Naras Insinyur Julianus Ginting Suka i bas Jalan Besar Biru-Biru, Adrianus Barus Perumnas Simalingkar Medan nari, Robert Sitepu, ras Silvi Renita Beru Tarigan, Jemaat GBKP Jalan Kota Cane, owner Artistika Kekri, Pertua Agustinus Ginting GBKP Runggun Setiabudi Medan, Bendahara Umum GBKP kami, rikut pe Pertua Ridwan Tarigan, Ude Tarigan Pusat Pasar Kabanjahe, ras kekelengen kami Bibi Jenda Mita Beru Sembiring i bas Yayasan Sola Gratia Durin Simbelang, Kam dage Bapa si masu-masu kerina kekelengen kami, Kam tetap si mereken kesehaten, gegeh, rikut pe pasu-pasu tengah-tengah jabuna. Kam si ringan tengah-tengah jabuna Bapa, gelah tetap ia siangkan, dem alu keleng ate tengah-tengah jabuna. Bage pe ertoto kami kerna moderamen kami, bage pe tim Varia GBKP, rikut pe tim multimedia Rumah Digital enda. Kam si masu-masu ia kerina Bapa, si enggo makeken kerina alat digital enda jadi alat kami ersaksi, rikut pe nuriken kerna Kata Dibata. Guna mpegegehi kiniteken kami ka pe tole, ras mpekena jabu kami masing-masing. Rikut pe kami ertoto Tuhan, man bandu Tuhan kami si tetap engkelengi kami. I bas tep-tep jabu kami Bapa si naksiken acara enda pe lit nge enda pusuhna si getem. Pusuh si enggo latih, lit iluh mambur tapi ibunikenna. Lit kekecewaan si isimpan-simpanna lalap Tuhan. Lit ia si mbiar i bas jabuna, tapi lit pengarapen si tetap igelemna. Maka Kam tetap si masu-masu mereken kejuah-juahen, mereken kemalemen ate tengah-tengah jabuna. Idahndu kap kerina perjuangenna Bapa. Tupung kami ertahan i bas jabu kami, ntah tupung menam menyerah kami, ntah lit i bas perjuangen pe kami, ntah paksa ertima pe kami nandangi jawabenndu si lenga seh iakap kami. Pegegehi kami, Tuhan, gelah ngasup kami tetap engkelengi, hamati, amin gia mberat keadaan e. Ajari kami untuk tidak saling menyalahkan, tetapi saling menguatkan. Tek kami, Bapa, erdahin kap Kam lalap i bas kegeluhen kami, i bas jabu kami. PaksaNdu kap si mehulina jadi tengah-tengah kegeluhen kami. Pulihkan hubungan dan hati yang retak dan dekatkan kembali hati kami satu dengan yang lain. Jadikan keluarga kami tetap berdiri bukan karena kuat kami, tapi karena kasih-Mu yang menopang. Tuhan, i jenda kami pandita teluna, Kam dage si masu-masu host kami, Pendeta Rosani, rikut pe unit teologia, rikut tim divisi keluarga, tetap Kam si mpersadaken arih kami kerina. Janah tek kami, Tuhan, Kam enda si makeken kerina wari-wari kami. Bagi si ngena ateNdu ajari kami, Bapa. I bas gelar Yesus kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Amin. Jadi, bujur ras mejuah-juah man banta kerina, Tuhan si masu-masu jabuta, shalom man banta kerina. Mejuah-juah. Mejuah-juah.